Hello Amalawi, taswera bwanji Amalawi tonse komwe tili? Ah, dzulo panali pa 10 10 June imene timakumbukira malemu Saulos Chilima yemwe anali vice president wa dziko lino komanso ndi anthu ena 9 omwe adafa nawo limodzi pa ngozi ija ya ndege ku Chikangawa, ku Nthungwa uko. Kunali miyambo iwiri, aboma anaika mwambo wawo, achibanjanso anaika mwambo wawo. Koma ndimangofuna kuyankhapo pang'ono pa zimene maka mbali ya kubanja mmene anthu ena alankhulira azipani kuti mwambo uja taona kuti tsopano unalowa ndale, kuti ena atukwanidwepo atani, chifukwa chonena kuti President Chakwera ndi munthu amene mwina sayankha za maphokoso chani, ndi amangompeza kuti tikhoza kumtukwana amene tingamtukwanire. Ndiye tifuna tiyankhe, tilipo anyamata ake achakwerayo, mfuna tiyankhe unena kuti musamalankhula zinthu ngati kuti ifeyo sitinali ku Malawi kuno kapena sitikhala ku Malawi kuno, ngati kuti sitidziwa mbiri ya dziko lino. Ayi, ifeyo mbiri ya dziko lino timayidziwa kwambiri kwambiri. Akabambe ndi a Bright Msaka, mudziwe zimenezizi. Ndimafuna ndikutengereni kumbuyo pang'ono. Mu ufulu wa democracy, president oyamba ndi Bakili Muluzi, vice president wake adali Justin Malewezi. Sizinathere bwino, aa. Ndipo abakili Muluzi adakhala akutukwana Justin Malewezi mowirikiza kwambiri, kutukwana mopanda ulemuso. E, munthu amamwa mankhwala ma tablet 20 chakuti pa tsiku, 30 chakuti pa tsiku, angakhale president amene chani? Kumanyozana. Ndale zimenezo zakhala zonyoza mpakana mkatimu. Kudachoka, kuchoka kwa iwo, Bingu wa Mutharika adatenga ulamuliro ndipo adasankha Joyce Banda kukhala vice president wake. A Joyce Banda sizidatherenso bwino, sizinatherenso bwino, mpaka na Joyce Banda adayambanso chipani chawo, a Justin Malewezi adayambanso chipani chawo. Kodi ngati anthu amenewa zimakhalira bwino, chimene amachokera mchipani nkukamba chipani chawo chinali chani? Imene inali Malawi Congress Party, amayambana chani? Chimene chidawavuta chinali chani? Kuchoka kwa amenewo, a Joyce Banda omwewo adamsankha Khumbo Kachali kukhala vice president wake. Zinatha bwanji a Joyce Banda ndi Khumbo Kachali? Adamunyoza a Joyce Banda Khumbo Kachali ngati ali ndalama kangoyamba chipani chake, asandisokoneze ine chipani changa. Zidathera kuyambana mpaka na Khumbo Kachali adakamba chipani chawo. Sitikuyiwalatu, tili mdziko muno. A Peter Mutharika adatenga boma m'manja mwa Joyce Banda. Atatenga boma m'manja mwa Joyce Banda, a Peter Mutharika adasankha Saulos Chilima kuti akhale vice president, kumchotsa ku Airtel. Kalekhaleni adasemphana naye, ndipo ndinuyo gulu achina Bright Msaka, ndinuyo gulu la Kabambe amene mmachita miseche kwa Peter Mutharika kuti Saulos Chilima ngowukira. Mudayambana naye mpaka Saulos Chilima adayamba chipani chake, adatuluka mu chipani cha DPP. Kodi imene inali MCP? Mukamalankhula muzidziwa kuti tili m'Malawi muno ndipo timadziwa zimene zimachitika m'Malawi muno, timadziwa zimene zimachitika m'Malawi muno. Kuchoka pamenepo ndi mmene zikufikira ulendo kuti tavutika, vice president watichokera, wapita. Koma mukhoza kundivomereza nena kuti ndi vice president uti amene inuyo mudapeza kuti uyu adachoka ndi mtendere ndipo chipani chakuti chidasamala vice president ndi chakuti, choti inu ya DPP lero mutha ima pa chunena kuti apita Mutharika adamusunga bwino? Mudamusunga bwino kuti? Mudamutsekera osamtuma ntchito ene iliyonse Chilima. Mudamuzuza, kumtukwana pagulu. Ndi Chilima yemweyo adakunenerani mwambi kuti munthu wamkulu akakamira pa mpando ndiye kuti mudziwe kuti mpando waonongerapo. Adakupatsani mwambi umenewo. Ndiye kwabwera Chakwera amene adabweretsa ndale zosanyozana. Mmaona amakuyankhani mukamayankhula zopusa zanuzo? Mmaona amakuyankhani? Chifukwa chani mulephera kuwauza anthu fundo zoyenerera zimene mufuna mutadzachitanso m'bomamu, koma mungobwera ndi phuzo kumangotukwana? Chifukwa chake chani, Akabambe, muganiza mungawine chifukwa kuti mudzinamiza kuti mutaba chipani cha mwini wake yemwenu simmamfuna, yemwe simmamkonda? Maona wapita lero nkumbera chipani, nkumanena kuti muwina zisankho chifukwa cha imfa yake? Munamatu. Phatikizanani, munama. Muone mene MCP ikugwetsereni ndi mabodza amenewo. Mukhoza kuona kuti kunthungwa kumene a president analili ndi gulu lawo lonse aboma kumene analili, alankhula zinthu zabwino. Komanso apa angonena kuti no, kuti tidzamkumbukire bwino munthu, popeza lero timamkumbukira, kuti tidzamkumbukire bwino, msewu pamwamba umene ukupangidwa mu Lilongwe tidzautcha Chilima Highway. Inu mwapanga chani kumeneko chimene mudzamkumbukire chimamwa cha dzina la anthu ochititsa manyazi ino kwambiri? A Joyce Banda ali pamenepo phwi, koma Peter Mutharika adawazuza a Joyce Banda nkumamverera mabodza ene kuti ife tidasunga bwino, ife tidakhala bwino. Simudathawa mdziko muno a Joyce Banda, munalimo muno. Simunabwera ife chachakwera. Mudatha 5 years ya moyo muli kunja kumaso pokhala, musunthira apa, musunthira apa, musunthira apa. Lero mukakhala pamene paja nkumana munena kuti ndinu munthu wabwino, nkumalankhula mwano ngati umene mwayankhula uja pamodzi na Akaliyati. Akaliyati ndani kuti mdziko muno pali pano? Amalawi, tiye tizilongosokani. Amene akuomberani m'manjawo ndi anthu amene sadziwa. Ndikungokuomberani chifukwa choti mwina kusaganiza bwino, kuganiza kwavuta. Koma munthu wanzeru sangaombere manja zopusa ngati zimene zija. Sizingatheke, sizingatheke. Dziko lino sindife mbuli. Anthu amene tili mdziko muno, amene tikavotanso, sindife mbuli. Tikudziwa bwino zimenezo, tikudziwa bwino zimenezo. Maliro simungapangire kampeni nkumati muwina, sizitheka. Chakwera akulamuliranso dziko lino, yemwe muntukwanayo ndi mdalitso umene mukumpatsa uchi. Lero ndithokoze kuti sindinafune kuti ndiyankhule chifukwa ndi siku losangalalira moyo wa Dr. Saulos Chilima, komanso ndi siku lachisoni kwambiri. Anzathu achikangawa, inu a forest, tikupempheni mupite mukamange amene aja chifukwa adula mitengo yonse imene amati kumene kuja kwakhwitibana. Chilima sakuoneka, palibe pene paliponse pamene tingampeze Chilima. Lero amati kwakhwimina kuja, mdima sikuoneka, Chilima sakuoneka. Lero alipoyerayera akupanga mapemphero ompepesa Chilima. Mbwere mupepese ndiuyu wagona kunoyi. Ngati mukufuna kuti Mulungu akumvereni, mubwere muzampepese paja, otherwise forget about it. Komanso tipemphe pano anzathu aku Ntchisi, anzathu aku Kasungu, anzathu aku Lilongwe, anzathu aku Mangochi, anzathu aku Thyolo. There's no way Chilima amafunamo iyeyo, koma analolera kuti aphe maboma onse amene ali m'Malawi muno chifukwa cha Dr. Saulos Chilima. Asananene kuti ayi, ngati ali mwambiri mutegemo, asiyeni amene ndi Amalawi anativotera iwowo. Tikupempheni anthu aku Kasungu, never, never even vote for Chikangawa. Anthu aku Lilongwe, never, never even vote for Chikangawa. Anthu aku Mangochi, never, never. Anthu aku Ntchisi, never. Anthu aku Phala, aku Thyolo, never. And the whole country, never, never, never and never again. Chifukwa chani tikuti musavoterenso? Weni sanaone ana anu amene akanatukula m'madera amene iwo akuchokera, sanaone mavuto amene munakumana nawo kuwaphunzitsa ana amenewa, sanaone kuti ena anapitanso ngakhale ali oyembekezera, ndiye kuti anapita ndi mizimu ingati, sanaone mmene anavutikira kuti anthu amene akhale pa mpando. Ena ndi manifesto omwe Chikangawa analibe, amayendera zala 5 ndikumamuuza Mulungu kuti ndili zala 5, ngati pokwalenga Mulungu sanadziwe kuti ali ndi zala 5. Anayendera manifesto a UTM, kuyendera manifesto a UTM. Lero Chikangawa ndikukalowa kuti ndege imuphe Chilima, iwo ndikumagona ndikumakanena kuti mutipase malipoti after 4 years and after 4 hours. Chifukwa cha statement imene leyo, Mulungu akulangeni. No matter how long it will take, leave it or take it, that statement is going to follow you. Munthu sangamwalire pa ngozi, ngakhale ngozi ya ndege, ya galimoto, ya njinga yakapalasa yeniyeni. Apolisi, munthu akapanga ngozi ya njinga yakapalasa amathamangira pompo within 10 minutes, koma ndege kukagwa ndikukanena kuti mutipase report after 4 hours. Munthu akuthatha ndi imfa, vice president wa dziko la Malawi. Akanakhala amkhwazu ngati ifeyo, chabwino, koma vice president wa dziko la Malawi amene anazichepesa, navomera mauthenga ochokera kwa azibusa, navomera mauthenga ochokera kwa anthu andale kuti tazichepese. Achilima, munazichepesa. Chifukwa chozichepesa kwanu, tikupempha kuti awawa nawo mukasise pamwamba pamene pakhala Chilima. Anapita pene paliponse, mpaka na kumwazisi uko kumene kulibe nsewu, kulibe mpaka na lero, ndikumakuvutika ndi magalimoto kuti akwera mtunda akavutule mavoti, apereke voti kwa munthu amene sayamika. Chilima anavutika kuyenda misewu yosalongosoka kuphalombe uko, ni miyala ni miyala, nkumagendedwa kufuna kufa, ni nsewu womwe kulibenso mpaka na siku la lero. Chilima anavutika mpaka na kumachinga, kumavutika chifukwa cha voti. Lero kukafa ngati galu. Ndipo pa ma alliance onse amene anachika, ena onsewo sanapiteko ngakhale kwina konse. kukazichepesa, kukavutira mavoti, anapita anali Chilima. Enanso amangoyankhulira mphuno, zonena zosamveka, amene amayankhula anali Dr Saulos Chilima. Lero Chilima wafa ngati galu. Ambuye, chingakusangalaseni bwanji kuti mwana wanu amene anazichepesa nkumana kuti ati uyu ndi mwana ali ndi zaka zina zokuti alamule, apitepo akuluakulu, kuti akafe ngati chonchi, mukalolerenso anthu amene kuti akakhalenso pa mpando kawiri? Mulungu, zingakusangalaseni bwanji kuti amene wawa akakhalenso pamenepo atawononga miyoyo ya anthu?